Ki au nei me tūmatawhānui ake ngā piro a ngā kaiwhakawā. Oh, e Ana mehemea whakaae kei te ana au. kōrero tātou mō te whakahihiko me te tō mai i te hunga mātakitaki, ka tino hirahira rawa atu te mātaki, anei, anei, ko, anei ngā kapa kei, kei runga i tēnei wā. Ko te raru o tērā, he advantage tērā. E, well, aku He aha i pērā? Ki Ngā kapa ka tū whai muri. Whai muri mai. Nē? E Ki au kitea nei ka ana te whakararu. taumata. Me, E ai. kitea ana te taumata. Ai. Engari mea, ki au nei mehemea kei te tino whakapono tētahi kapa ka tino eke rātou ana ko rātou te kapa ka tū i ngā ata, he whakararu tērā i ngā Tika. hinengaro o ngā kapa ka whai. I te mea he ai tika tāu. And it, Whakawehi tērā, nē? Ai, whakawehi. Engari he whakahihiko i te wheako o te hunga mātakitaki. E mea ana koe, Ngāti Whakaue, me Te Pae Kahurangi, mm. koutou tuatahi, ne? Ka pīrangi koutou ki te kite i o koutou māka i, i, i te roanga o te rā, e, ne? I don't think so, ka mōhio koe. Kei raro mātou e putu ana. Uh, engari, he pai ake ki au te mōhio. Ne, Ka pēhea tēnā i te tētahi? tatari ki te pō, te rāhoroi rānei. Tāua he, ai, me au hoki, tāua he rerekē though, i te nuinga Engari he o pai ngā iwi. tērā. Ne? I te Kua mea, mōhio au, ah, kua pai taku hoki ki te ki aku tamariki. Ne? Kāre he take o te noho mai a te pō nei.